Wen i̱ Junubin. Ji̱ cieen a gat ɣän muɔcɛ ŋä luum lɔɔrä. La̱t ɛmɔ mëë la̱t ɛ kä Junub ɛ la̱tda mi mat kɔ kɛɛl ɣän ɛ wur mi yual ɛ Salva Kiir Mayardit. Lar ɛ jɛn ɛ lä ni kɛ kɛn lät ti ciek kɛn tɔ. Kɛ mëë yɛn ɛ bɛ guic ɛ ŋän gat mi wäl wäl te te däk ɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee kumɛ luäk kuɔth thiec kumɛ ŋuan. Cuɛ go̱o̱r bɛ ŋä moc mi räp räp mi bɛ ku la cam ɛ nä nyinkä. Kä mëë cä ku bɛ thiec kɛ räp räp ëë yɛ ka̱m mi mëë derɛ cam nä nyinkä ɛn ɣöö ɛ leŋ wä bä kulɛ la̱t ɛmɛ wa̱a̱ wä rɛy kuäärä. Kɛ wee wut ɛmɔ yual ɛ Riek Machar ɛ cɔk ɛ cuil ca kɔn luäŋ kɛ läw. Riek Machar tɛny dhuɔ̱k guun ɛmɔ nɛɛnɛ wanɛ mɔ ni mɔ cɔk ɛ cuil ca kɔn luäŋ kɛ läw. Kɛ ɣöö jiäk rɔɔdɛ ɣän wɛt ɛ ɣän gat mi wäl wäl cɛ jiɔn in ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ kä Junub kɛ li̱w rɛy tëë kä du kiɛ rɛy kuäärädu ɛ Riek Machar. Cɛ ŋä jiök wä rɛ cɔ nyaadɛ ɛ Riek Machar. Cɛ jiök wä rɛ kä Riek Machar thia̱k ɛ ben nä. Duŋ pek kä näkdɛ ɛ mä thia̱k thia̱k ben nä. Caŋɛ nä 15 yom cɛ bi tim. Pälä ni ŋä la̱t dee jak ni ŋä kɛ wuɔ̱rä ko ben nyin kä ti ŋo̱o̱rä bä la̱t bäkɛ la̱t. Cɛ Bol Mel tha̱ny ɣöö bɛ lät kɛ ɣöö ri yɛɛdɛ kä Junub kɛɛliw kulɛ mi go̱o̱rɛ lät ni bɛ lät. Kɛ ɣöö bɛ Riek Machar bɛ näk. Cɛ wee tin diaal tin lät kä tëë da̱ŋ ɛn ɛ Junub kɛ dägi kɛ kɛl. Ɛ Riek Machar. Amäni ɣöö cäŋ ni wut ɛmɔ cual ɛ Majur Da̱wɔ. Ɛn ëë jak jɛ kä ɣöö ba näk nakä jɛ kɛ tetdä. Liɛŋ a thuɔ̱ɔ̱mɛ a Junubin min ci ben kä Bol Mel thuɔ̱ɔ̱m ɛn thilɛ thuɔ̱ɔ̱mɛ te kui̱dɛ mëë kua̱l ɛ ɣɔɔrɛ jɛ mëë göörä. Ɛn wä Bol Mel thilɛ duer kä Junub. Cɛ wee ɛn wut ɛmɔ mëë cual ɛ Majur Da̱w cɛ wee nä ɛ ɣän. Kä mëë göörä ni wä ben nä ɛ göör ci ri̱i̱k ɛ kä mɛ ba kulɛ bä käm ni Gat Machar. Wä Gat Machar mëë bɛ wi̱i̱ bɛ kɛ mal ca käp kɛ ko̱r. Kɔ kɔn ɛ bä göör thapak mɛ ba käp ni jɛ. Kɛ wä ba kulɛ la̱th kä thiec ji̱. Bɛ kulɛ tëë ti ri̱i̱kɛ mi nak kɔn ɛ jɛ. Kiɛ bɛ tëë ti ri̱i̱kɛ mi jiäk ɛn ɛ jɛ ben nä. Nɔmɔ tëë kiɛɛr. Mëë cä la̱t ɛmɔ la̱t cɛ wä cɛ rɔɔdɛ lot. Ca ko̱r tok kɛ Nathɛr. Mä mëë ca rɛthɛɛl jakä Gat Machar mëë dee raan tha̱a̱bu dee ka̱m raar ca lat ɛ ji̱ UN ɛ ram ëë bä ɣöö dɔrɔ bɛ lar ɛ ɣän kuɔ mac yɛ ba ben tuɔɔk ni yɔ̱r köör ba kulɛ bä näk ni raan yɔ̱r kɛ jɛ pen ɛnɛ kä. Liɛŋɛ ruac ɛmɛ gɔaa ya Junubin. Cɛ wee mac yɛ tuɔɔk kɔn ɛ yɔ̱r köör yɔ̱r kɛ jɛ peda. Peda nɛmɛ ɛ jɛn ɛ yɔ̱r kɔn ɛ mac cuɛ kulɛ wä cuɛ tuɔɔk raan kulɛ kɔc bär ɛ kɔn cu White Army cu ŋɛ̈ny. Nɛy tëë thok kɛ ɣöö dɔr cɛ wee ɛ da̱a̱nda kɛ kɔn ji̱ peda kɔn ji̱ government ɛ kɛn dee yua̱r kɛ mac. Mëë ca ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Gat Machar kɛ ɣöö dee wur ɛmɔ dee yɛ naŋ kɛ kɔn ɛn tëë tuɔɔk kɔ tuur bakɔ raan bär kɛ White Army bi White Army cu ŋɛ̈ny bi ɛ wee yiëë kɛ nɛy ti gat rɛw mɛ go̱r rɛ ba kɔn thul ɣɔr ɛmɛ. Ca ruacdan ëëdan lo̱k. Amäni ɛ raan UN ëë ca nä bär ɛ kɔn. A ti riɛk kɛ mi göör kɔn jɛ ɣöö mi wëë wä thil gua̱a̱m a jiɛ kɔn jɛ Riek Machar kä bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bikɛ gaak ba sanction kiɛ ba nä kɛ ɣöö cɛ raan UN ca nä ko̱r ɛmɔ. Ɛ kɔn diɛŋ lo̱w tin ci bɛ rɛy kä Nuäär mal mi gɔaa ɛn tɔ̱tɔ̱ wi̱i̱ yɛn ji̱ ciëënda wun. Mi wä tekɛ kac bi te ni nɛy ti lat kä kɛ kac ciɛ ɣän kiɛ bi te ni Bol Mel kɛ kac. Kɛ ruac in ca jäkä ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mëë ca lat ɛ Bol. Kɛ wä cɛ gɔaa wä ti ri̱k kɛ mi ka̱p kɔn nɛ wur mi ca cɔl ɛ Riek Machar cuɔ kɔ jiɛk. Mɛ kuak kɔ te wän wän kɛ jɛ cakɔ ti diaal rial la kä rɛy wec. Ɛ wa̱a̱ kɛ nööŋ mäni nɛy ti te mac mi te them kiɛ te neen mi nɛɛn kɛnɛ na guäth mi na̱l. Mi go̱o̱r kɔ jɛ gel ɛ läpä mi ɛ jɔɔc thi̱n diɛ kɔn nä. Ɛnɔmɔ ɛ ɣöö ri mëë ca ka̱m ɛ kuäär ɛn ɣöö Riek Machar cä yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bakɔ ruëëc kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a thɛn cä li̱w. Ɛ jɛn derɛ kulɛ tɛt ri̱k ɛmɔ Riek Machar cä yɛ dee ba̱ny tëë go̱o̱r ɣöö ben nä. Mɛ kua̱ lät kua̱ te wäl wäl kua̱ ji̱ nup moc dämaarɛ. Ɛ duŋ kua̱r mëë ci ŋä moc ɣöö dɔr kɛ ɣöö lät ɛ tɔ̱ bä kɛ la̱t. Täämɛ yɛn Junubin cäŋ kuɛ duth kɛ kui̱dä. Gara̱a̱rä mëë la̱rä ni ŋɔa ɛ duŋ kua̱r. Mänä mɔ duɔth yɛn ji̱ ciëën amɔ ɣän ci jiäk ni ɣän ba bɛ jiäk ni ŋuɔ̱t ti ca gɔ̱r ɛ kuäär. Ëë te wi̱i̱ kɔam ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn kɛn tëë ti diaal i̱ la̱r kɔ ti la̱r kɔ kä kɛɛl. Kɛ yio̱w tëë la wa̱a̱ nööŋ guäth ɛ cä kɛ wä nööŋ thi̱n ɔ kuakä dɛn kuakä ŋu ba kä bɛ da̱a̱n ɛ däär bɛ tha̱a̱ŋdiɛn ka̱m jɛ bä tɔ̱tɔ̱ te nööŋ ɛ naath ɛ yäŋ ɛ ciëën ɛ cikɛ cup thi̱n cɛ ŋɔ̱a̱c a ɔ gaak ɣɔn ɛ gaatkä kɛ jɛn kui̱ yio̱o̱n ɛ tɔ̱tɔ̱. Gaatkɛ ɣä cɔalkɛ ɣä kuël kɛ ɣöö ba ŋä nɛn cä yio̱w wä nööŋ yio̱w ti ŋuan Kä bäkɛ bɛ luaŋ ni te Salva Kiir Mayardit. Cɛ ŋɔaŋniɛn man dhɔaarä ni Adut Kiɛɛr ca wä gaak kɔn ɛ jɛ. Cɔl ɛŋɛ kuëël. Mɛ kual nyin jɛ nuɔɔp. Kään kuël in kual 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 ɔ kä kɛɛl kɔn ɛ gua̱n. Ɛn guɔ wee lat ɛ jɛ kɛ puɔ̱c yɛ kɛ ɣöö dee wee yi guut thuk kual. Gaarɛ derɛ ŋä bɛ la̱th luaak ŋuan ɛ gaarɛ derɛ ŋä yieen ɛn jiɛk wuɔc ɛ ŋä kuäärä. Kä nyɔk ɛ ɣä yieen la̱th ŋä duel yieen ɛ gaarɛ ɣän ɛ Kuoth cɛ dee ciɛn in Salva Kiir Mayardit ɛ gua̱a̱th thuk. Gaarɛ Kuoth tuac mä te thi̱n gaarɛ Salva Kiir ɛmɔ. Gaarɛ cɛ dee lɛ mänɛ thaar kurthi kä gaarɛ. Kɛ yieen ɛ ŋä lɔaar. Yieen ɛ ŋä kɛ ruac mä cakɔ la̱t kɔn ɛ jɛ. Yieen ɛ ŋä kɛ ti thac nɛ jɛn ɛn ɣöö ti̱ti̱ wä län ɛ kɛ. Kän walɛ cɛ bɛ wɛl wi̱i̱dɛ laarɛ jɛn ɣöö ram in ci Jinubdä. Ɛ wur mi yɔal ɛ Bol Mel ɛ cɔ Adut Kiɛɛr. Ɛnɔmɔ gaarɛ guɛy jɛ cɛ da̱a̱m ɛ gɔaa gaarɛ. Kärɛ nɛn ɛ jɛn ëë ɣɔaarɛ nɛ jɛ ɛnɔ gubal kä naan rɔal kɛl ɛ buɔl ɛ pua̱t. Ŋot ɛmɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɛn ti diaal ti lät kä kuäär. Ti diaal ti lät kä kuäär mëëdan rɛy nuäärä. Mä tɛk ram ci raan nä cäŋ ca yial ca cɔk ca puɔ̱nydɛ cɔk. Ca cɔk ca cɔk ca cɔk mä wä na wä wä gueth luɔw mä ya raan nöŋ 30 nɛy tëë la luɔk lɔɔk kɛn kɛ gua̱a̱r ɛ kuäär. Ba yio̱w wä guic mut in ci raan nä kiɛ mut in kɔc pɛn puɔ̱ny ran mut in diɛn. Mut in ci kɔc pɛn puɔ̱ny ran ba ka̱m raa ba bɛ wi̱l. Lo̱ kuɛ tɛm nɛ lo̱ kuɛ yiɛth ni tetdɛ kuɛ yiɛth ni yiatdɛ kuɛ yiɛth ni ciötdɛ ba bɛ guic. A jɛn nin kɔc raan yiɛth bi nɛy diaal jiɛɛn ba ram in ci raan wä yiɛth. A jɛn ba la̱th duel yieen ɛmɔ. Bi nɛy diaal ɛ ti cäŋ yian kɛ kɛ bikɛ bi te ni kɛn cu ran mi wä com ni ɣöö ba raan ba col. Mi luni ɣöö ram ɛ tuk tuk ɛ wur mi cualɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ wee ɣän mëë cɛ nɛn ɛn ɣöö kɛn tɔ diaal tɔ cä kɛ nhɔk kä ɣän ɛ bäkɛ bɛ luäŋ kɛ länä. Cuɛ ŋä yo̱o̱ ka̱m ɣöö riɛy ɛmɛ jäl kɛ ŋä nä muth kä Jinub. Cuɔy cu kuën tëë göörä. Cɛ jiök wurɛ mɔ ya cɔl Akɔl Kur rɔ. Akɔl Kur kuc mɔ cɛ yɛ go̱o̱r. Mi wa̱a̱ wä ben a kuäär. Ko Akɔl kuc nhɔk wä mal. Mi wiɛ wä tɛm mi tuɔɔk wä. Bɛ kap cuɔ̱ŋ. Woyɛ. Ca wä Akɔl woc. Cɛ nhɔk ko ca kɔn mat. Kɛ nɛɛnɛ jɛ kɛn ji̱ mal diaal tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ Gat Macar. Mi wa̱a̱ wee da̱k kɛ mal kä tekɛ thi̱n. A bikɛ ŋɛ̈ɛ̈ny. Ba guic cärɛ mi ca kɛ mɛ̈r rikä. Cuɔ kɔn nɛy diaal tëë te mal kä Jinub cuɔ kɛ woc kɔn ɛ gua̱a̱th thuk a. Nɛy diaal tëë te mal kä Jinub wä kɛ woc kɔn ɛ gua̱a̱th thuk wä ka̱m raar kɛn diaal wä dha̱l ni kɛl wä kɛ tiee jɔw nath Kuɔl Manyaŋ ni wä kɛ moc ni lät ti thɔa thɔa. Ti la babä käp ri yio̱o̱kiɛn ti ŋuan. Kä gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n rut bäänäkiɛn kuɛy kɛ ciɛŋ gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n. Jɛn gua̱a̱th ɛ wä na diaal wä gua̱a̱ny jɔw cu yo̱o̱ bä te ni ŋän thi̱n. Cu mäni mëë ca nööŋ ɛ pɛth mëë ca guic yɛ jundi kä thilɛ jɛ kä ganun wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ba ram ɛ cap ba jakä kuäär. Ɛ ca nɛn ɛ ɣöö ɛn guɔ̱r ɛmɛn ca cɔɔl ɛ jɛ ɛ nööŋu. Cu gua̱th thuc wä lɔc ɛ tɛɛth cuɛ ŋä nööŋ cuɛ ŋä bɛ jaŋnä kä Pariäk ɛn Awɛl. Kɛ cä lɔc ɛ jac cɛ tëë diaal ëë kɔn tëë lär kɛ tëë la lär ɛ cä kɛ luäŋ. Kɛ thil ram jac lɔcdɛ kɛ gaat diaal. Cɛ wee ram ëë ci lɔcdɛ bɛ jac lätdä a thial ɛn cɛ wee ɣän. Ram ëë ci lɔcdɛ bɛ jac lätdä a thial ɛn cɛ wee ɣän. Ɛn jɛn ëë no̱o̱ŋ ɛn ɣän wä gaat diaal ba̱ny piny wä ben ɛ jɔk yɛn la dɔany ɛn ɛ kuɔk kuɛ̈tdiɛn wä ka̱ny ni nhiamdiɛn cuɔ̱ŋ jakä Pariäk Awɛl. Täämɛ kɛ ɣöö raan ɛ raan intelligent, raan amni, mä lät piny. Cɛ bɛ kɔl wi̱i̱dɛ ɛ wee nɛnɛ nɛmɛ. Ɛ wur mi yɔal ɛ Bol Mel ɛn ɛ lär jɛ ɛn tuuk mi cärkɛ nɛmɛ. Duundɛ ɣöö kuɛ guic yɛn Jinubin ti puɔ̱t ɛ buɔl tɔk kɛ kui̱dä ɛ la̱t ɛ jɛ ci Bol Mel cɛ dueer. Cɛ wee riɛmdɛ bɛ na ciɛn. Kuanɛ mëë guic bɛ ɛn Salva Kiir ɛ leŋ wä bɛ lɛl ɔ Riek Machar bɛ loc. Cɛ wee Riek Machar mëë yakɔ te cɔk cɔk thi̱n nak kɔ jɛ. Cɛ kɔ dhal ɛ ɣöö bakɔ nä i̱ ŋua̱a̱ yakɔ jieen ɣöö bakɔ la̱th kä thiec jiɛn kɛ run da̱ŋ 15. Cɛ wee mäni mɔ tɛl luaak ɣɔn te di. Thilɛ luk mi ba mɛ kuɔ̱m mɛ cɛ ɛn guɔ̱n luk ca kum ni mëë. Cɛ moc run da̱ŋ 15 luaak. Mä cäŋ ba lony ci ku buɔ̱m ni ganun wec muɔ̱ɔ̱n kɛ Riek Machar mëë wëë rɛy wëë kɛ mal. Duŋ pek kä ruac kiɛɛr ca dee lony kuanɛ lɛ guic bɛ mɛ bɛ lony nä mɛ wee yɛ wä lony. Ɛn nɛmɛ muɔc ni ɛ thok wut ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n mi wëë wä naan yɛ ruac ɛ te thi̱n ɔ bɛ te thi̱n ɛmäni ɣöö ci run da̱ŋ wäl wi̱i̱ dhieec cikɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuɔn thiec ji̱ ni̱n ba wä yian thi̱n kɛ kä run ɛ tɔ̱ jɛn ɛ ta̱th ɣänä. Tɛ täth ni ɛn ëë yakɔ la̱t tuɔɔk. Jɛn ɛ ni täth mäni ɛn ɛ yiëk ɛn tätdi bɛ wä te thi̱n kɛ run da̱ŋ wäl dhieec kuɛ li̱w kɛ thiec ji̱n kuɛ ŋu lɛl. Ɛn mɛ ɣin cakɔ la̱t ɛmɔ cakɔ la̱t kɔn ɛ gua̱a̱th thuuc ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Täämɛ kɔk yɛ moc mislead yɛn ji̱ Nubin yua̱c kɔ yɛ kɛ rɔ la̱t ɛmɛ bäär. Ba lɛl ɛ wanɔ ba lɛl i̱di. Ɛ wän tɔ diaal ɔ kɛ nothing. La̱t rɛy cakɔ la̱t kɔn ɛ Kiir. Cakɔ gaat nuɔ̱n ni kɛ yiɛth kä piny. Ɛ ɣöö bakɔ Riek Machar bakɔ nä. Mä mëë kua̱c ji̱ Nup riöp go̱r ɣöö ni ɣöö bi Riek Machar te duer. Bakɔ ji̱ ɣa̱c ɣöö wä yɛn buɔ̱n ɛ tin tekɛ thi̱n. Kua̱t ti jia̱a̱c jia̱a̱k la̱t rɛy wanɔ la̱t rɛy kä kɛ tetdɛ. Kä la guiy ɛn kä jiöön ŋä thank you. Wer kɛ wä nhiam cɔ nyaatdä nyaatdä cɛ rɔ jiɛ wur pany. Täämɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ku wëë dup ɛn thɔŋ ya kɛ ku dhal ɛ Däktöria ca kɔn luäŋ kɛ näk kä ca kɔn luäŋ kɛ yieen derɛ wi̱cɛ bɛ luɔ̱cä. Kä yɛn ji̱ Nubin täämɛ derɛ ŋä bɛ bɛ lem derɛ wee ram mi lat wee bi ji̱ Nub da̱ŋ. Ɛ wur mi cualä Bol Mel. Kɛ luɔr ŋukä kɛ wee yɛ thi power. Ɛn nɔmɔ biɛ wä gui̱n ɛ Kuoth kɛnɛ yɛn gat jɛ nuɔ̱ɔ̱k. Kiɛ yɛn nɛy tin kɔn thalathani ji̱ Nubin tin la ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t ɛn ɣöö dee ral lëŋ. Min dee ŋäc yɛn lätdä mä ca warɛgatdä ka̱mä ɛ kuäärɛ president mɛn. Pi̱i̱ ŋuɛ kä tim yɛn ŋä jiök wä lätni kɛ lät tɔ̱ kä lät tin go̱o̱rä. Cä la̱r bɛ la̱r yi wänɛ gua̱a̱th dɛ guɔk. Guɛy in guɛy nɛn ɛ kɔn ji̱ Nubin canɛ bi nɛn ɛ täämɛ wur mi yɔl i̱ ben mɛn Bol Mel tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣaar. Kɛ guɛy bi nɛy ti ŋuan bikɛ mat kɛ ɣä. Kä jɛn ëë ŋa̱c ɛ ka̱r ruac ɛmɛ ni jiɛ ɛn ɣöö Bol Mel tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ kɔn nööŋ yɛ wä kuɛy ɛ guiy ram mi bɛ nööŋ ɔ. Kɛ ram mi bɛ nööŋ mi bɛ nööŋ kɛ ɣöö ŋäc la̱r. La̱r in la̱r kɛ kä Junub kɛɛliw amɛtɛn kɛɛliw amɛtɛn. Ɛ ɣöö ba Riek Machar nä bä thil kɔ la̱t dɔ̱diɛn. Government kɛɛliw nä kɛ kɔr nɔŋ nä kɛ diaal ram in ba kuany in ŋäc la̱r in ba nööŋ. Ba nööŋ, ba nööŋ ni ram mi ciɛ lar Riek Machar ta̱ palɛn ɛ bä wä näk nɛ. Ciɛ mëë nööŋ ɛ Salva Kiir nööŋ ɛ kɛ nɔ thilɛ dɔ̱diɛn mɛ nööŋ ɛ nä. Ɛ jɛn Salva Kiir mëë nööŋ ɛ kɛ nɔ thilɛ dɔ̱diɛn mɛ nööŋ ɛ nä. Ɛ mäni ram mi ba nyɔk nööŋ ɛ mi wa wee nööŋ jɛ lätdä ba nööŋ kɛ ɣöö tɛ palɛn mɛ latdɛ mɛ derɛ bä cop ni Riek Machar gua̱a̱th tɛ thi̱n. Kɛ ɣöö dee yɛn nä. Cɛ wee ruac cakɔ la rɛy wec ɛnɔ min cakɔ guur ɛ ji̱ a thial lɛm diaal in ca mat ɛ kɛn diaal. Ɛ ɣöö dee Riek Machar nä ya dee yɛ yiɛn ɛn ɣöö dee yɛ kulɛ yiɛn ɛmɛ. Cɛ wee ɛ duundɛ kiɛɛr kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö Riek Machar tɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti guɔ̱rkɛ jɛ kä lɛɛr. Yɛn ɛ li̱i̱ li̱i̱ kɔɔrɛ bɛ wee wëë kɛ gua̱a̱k ɣöö ba nyɔk kɛ guur tëë nööŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thiathi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca näk. Ram mɛ thiathi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ desturi cɛ wä ca näk kä lo̱k wec muɔ̱ɔ̱n kɛ wä kärɛ mɛ tuɔɔk. Mɛ derɛ kulɛ ben tuɔɔk yɛn South Sudan. Cɛ wä yɛn ka̱a̱k kulɛ ŋa̱c. Cu kɔn kɔn nɛy tëë jiök kɔn ni la̱t tëë jay ɣɔn ni piny. Dueer ɣɔn ni ɣöö dee ɣɔn mi yiëk emergency lɛl dee na rɔal dee na riam rɛy wec dee yo̱o̱ näk kɛ kam nath. Kuɛl a ŋa̱cɛ jɛn ŋäcɛ kɛ ɣöö di̱t ni jɛn kɛ kɔ cɛ wee ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn thiathi ca näk kä ganun wec muɔ̱ɔ̱n. Cu kɔn nɛy dee pay ɣɔw jiɛɛn ɣɔw wä thuɔl ni diaal ɛ jay ɣɔw ni piny kuec kɔ kuec kɔ low. Ganunä go̱r ɣöö dee ɣɔw mi yiëk emergency lɛl dee na rɔal yɛ ko̱r ëëdan ɛ muɔc ɛn ɣɔw lɔk batdu lat kɔn ɣöö di gɔ̱r ɛn ɛ warɛgak ni go̱r ɣöö ba emergency ba lɛl. Bɛ yo̱ tekɛ kut ta̱a̱ mi jiäk kɛn jɛ rup den a yiëëth rɛy Jubɛ bä. Cɛ wen rɛy Jubɛ kɛn mäc tin diaal tin kɔn i̱ ca thɔl thi̱n in tetdi ti kual a pay woc in tetdi. Thɔl kɛ kä thi̱n kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ na rɛy Jubɛ mëëdan. Kul ram mi go̱o̱r mac ba ka̱m jɛ ɛ thuɔ̱ɔ̱m ma malumɛ mi dho̱w mi cia nɛn mi yɛn Junubin ɣaar mi ca lar ɛ wun mi a cɔl ɛ i̱ bɛn ni mɛn Bol Mel ɛ. Mɛ bakä bɛ thol ɛn tetdi bakä bɛ thol kɛ wee a ŋa̱c ɛ wec thilɛ gua̱a̱th ba wee lɛl kɛ gua̱a̱th ɛ bi pel ba mɔ ɣɔ̱n bi pel ba mɔ ɣɔ̱n bi pel. Mä yɛ tɔ̱ mëë muɔ̱ɔ̱c kɛ tetdu rɛy wec mëë muɔ̱ɔ̱c kɛ wathɔk rɛy wec kɛ liw ya rɛy wec kɛ liw ya thiäŋ kɛ kɛn la̱t kɛ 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 ɣöö bɛ tekɛ mär jiäth thi̱n bi tuɔɔk. Biɛ nɛy diaal in dee dee liŋ kɔn in go̱o̱r kɛ thok duëël nuäärä tin guɛc kɛ yɛ da̱k kua̱r dee kɛ yo̱o̱ näk kamä nɔmɔ. Dee kɛ na̱k kamä mɔ. A jɛn ëë thia̱a̱ŋ kɛn ɛ wec ɛ puɔt kɛ mäc kem ni kä diaal ɛmänä juay ca kɛ tɛn rɛy duëël lä kä mäc. Kɛ ɣöö mäc ti a naŋ wi̱i̱ ti thil ji̱kiɛn mëë cäŋ ɛ thuɔɔl kɛnɛ kɛ. Tɛ mäc ti thil ji̱kiɛn ti ca nööŋ ya bä can piny rɛy wec. Ti la naŋ kɛ mac ba wee mac ɛmɔ kuec kɛ gua̱ndɛ. Cia ŋa̱c ɛ ruac ɔ. Ci bɛ jɔɔc yieen ɛ Bol Mel, yieen Bol Mel ɛ jɛn in bä nhɔk thi̱n ɛ jɛn ɛmɛ. Jɛ wäkɛ mal. Bɛ ni̱n kɛ tɔ̱ wiɛ ni̱n kä thiec jiɛn ɛ bä ɣä lɛ wä ni̱n wä lɛ te kuäär mɛ gɔaa mɛ lɛ lɛ wä ben ɛ wal ɛ ba lɛ bä lony. Cɛ kɔn no̱o̱ŋ thuɔ̱k. Kä cɛ kɔn nyuɔ̱th mi tuɔɔk kä Junub. Ɛn wä ruac lar kɛ Kiir kiɛ tit yal lar kɛ täämɛ kä Junub. Cikɛ nyi ram mɛ ba kuanyɔ. Ram mi kuany kɛ kä Junub ram ciɛ lar bä Riek Machar bɛ nä jɛ ram ba mal no̱o̱ŋ ɛ pɛl kɛ ba bɛ jak kä nɛɛk. Kɛ bɛ kulɛ bɛ lät. Kɛ ram mi wa ŋäcnɛ lär bi ɣɔw te mal ba car lar ba ŋu lɛ lɛ. Ci na ruac kɛ jɛ ram ɔ yuɔr jɛ guɛ jɛn ɛ wanɛ mi. Thilɛ mɛ go̱o̱r kɛ thi̱n. Anɔmɔ cä mat kɛ jɛ thi̱n yɛ bɛ jɛ thuɔ̱k wäŋni jɛn. Kɛ ram mi dee kuany kɛ Junub täämɛ mi dee lät kɛ tän nyiɛ dhɔaar dee ɣɔw jakä dee te mal yɛ ta̱m mi tekɛ riek bi rup kɔn. Te na ɣä lik lik ni kɔrɛ, te na ɣä lik lik ni kɔrɛ mëë ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ kä ji̱ kä wala yɛn wieedɛ naath ɛ thi̱n, naath ɛ thi̱n guɔ̱rkɛ kɛ jɛ kä lɛɛr bɛ wee cɛy ni gua̱a̱k ɣɔw ba lɛl go̱r ɣöö ba wi̱c ɣɔw ŋa̱k kɛ macakɛl bɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl. Tɔ diaal bäkɛ wani. Bäkɛ kä Salva Kiir Mayardit Junubin. Bäkɛ kä Salva Kiir Mayardit. Cɛ wee ram mi dee kuany pi̱ri̱ ma dee lät kä Junub ma dee na lät kä min go̱o̱rkɛ dee ɣɔw te mal dee cuarɛ lät dee nɛy tin ca muɔcɛ pi̱i̱ wä luäk dee ŋuɔ lɛl cɛ wee cɛ lät kɛ kɔ. Gua̱a̱th in ca wi̱c a luɔc thi̱n rɛy Jubɛ lät kɔn ni pälɛn mi dee ɣɔw go̱o̱r ɣöö Riek Machar dee kɔn ni dee yɛn ɛ 15 sɛnɛ dee ŋu lɛ lɛl cɛ wee jɛ lät in go̱o̱r kɔn ɔ kä jɛ ram in muɔc kɛ lät ɛ ɣɔ̱kɛ. Mi ci ben kɛ idea gua̱a̱th ni tin la duɔl Kuɔth a ciɛ lat ni ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ mi dee näk ni wur mi yɔal ɛ Riek Machar tɛny duɔk göl. Ba i̱ moc kɛ position. Ba i̱ moc kɛ position mi ciɛ lat ni bä Riek Machar ni ba i̱ moc kɛ position. Ɣöö ram mi yi ben yi bɛ lat ni ɣöö täämɛ mɛ ya kuany ni kuäär state ni ti cuɔp ɣöö kuäär rɛ jiɛn da̱a̱r rɛw dee kɛ nööŋ. Mi leŋ wun lat dämɛ. Thil ram ya comment kä ji̱ ca yi ca lat thilɛ mɛ ya yi lat. A Thara mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa nyɛ wec Nuäärä. Ram mi ci ben kɛ idea mɛ lat ɣöö nɛnɛ wec dee kum wec tän miɛ täämɛ dee wilaya dee kä wä guëël dee Junub ni ti muaak dee kä wä kɛ. La lia̱a̱ yɛn ni ji̱n a loth ti majnun ma bɛ arif ganun. Mi wi̱i̱ ben kɛ idea mɛ lat jɛ ɛn ɣöö ɛn Doctor Riek Machar tɛny duɔɔk göl mi waŋä wä kuany ni kuäär bɛ muɔ̱ɔ̱dɔ. Ai, ai, wa bɛr gut. Ci lat mɛ gɔaa ciɛ lɛ. Bi na nɔɔk ba rɔɔdiɛn tiec ji̱ ba bɛ liŋ ni go̱o̱ri latdɛ. Kä thiec la ka̱m gua̱th kɛ ni duruc ba diɛn lɛl ba yi bɛ gɔ̱a̱r warɛ gaŋ mi ciɛ ɣän ɛ ba ka̱m raar ba pi̱m kɛ kä tim ba yi jiök wee lɛl gua̱th ɔ. Kɛp bi mäni gua̱a̱ ɔ. Ba yi mɔ yo̱w kä mi thil gua̱a̱ tɔ̱ ba yi jiök ba yi naŋ pundu bi wä nyuur thi̱n. Ba yi moc ɣä tärkiɛ. Jɛ la̱r la̱r kɛn ɔ. Yɛn ti diaal kä ɣöö dee dhɔr la̱r dee ŋu lɛl. Ciɛ ti banɛ bɛl wi̱i̱ naath bäkɛ ɣä Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dhɔr ba la̱r. According wurɛ mi ya cɔl ɛ yi Benjamin Bol Mel, cɔ nya, cɔ Adut Kiir Mayardit mɛ ca yieen lɔar kä Junub kɛ la̱r mɛ ya la̱r ɛ kuäär ɛ wä länä. Kɛ raar kua̱r thilɛ mɛ yɛ töl thi̱n kɛn tëë diaal ëë kɔn tëë cɛ go̱r ba la̱t cɛ kɛ la̱t. Mɛ bä na wi̱c yɛn bɛ luɔ̱c ɛmɛ ca wee ɣöö cɛ thil te ri̱i̱kä mä cuɔp kɛn ɣöö dee Doctor Riek derɛ te gua̱a̱m dee dhiɛl ni piny kiɛ dee te gua̱a̱m naŋ yɛ ma kämɛ. Tin diaal in kɔn in guany kɛn jɛ kä ti cuak cuak ba wee ba kä bɛ guic thil kɛ mɛ gɔaa mä dee yɛn rɛydiɛn. Kä cɛ wä lɔc loc yɔrä tëë kɔn loc yɔrä Gatdɛ Macar tɛ thiec mi a thiec ɛ kɛn cäŋ ëë luɔc kɛn ŋɔak. Ca ja̱c Salva Kiir ca kä ben thiec kɛ ɣöö raan Cia yɛ kum ciɛ wee ka kɔ kum. Cakɛ jiök kä raan mɛ cɛ lɛ wä jɔɔc ni wi̱i̱ cäärä ni kä social media ɛn ɣöö nɛnɛ raan ɛ gar mi jiääm ɛ ci ti jiac jiääk lät ɛ criminal ɛ bɛ wani kä kianɛ ni thiec. Kianɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ni ŋa̱c kɛnɛ duerɛ. Kä yɛn ɛ ka kɔ kum. Ruac ɛmɔ wuɔyɛ lat ɛ cɔk cɔk ɛ kɛn. Ko̱r ram in ci la jɔc nyin kɛ dueer kɛ tin dee jakä criminal kɛ kɛ. Mi ka̱c ɛn ɛ lup wa dee kä kulɛ ŋa̱c ɛ di. Mi ka̱c ɛn ɛ lup ɛn ɣöö ram ɛ criminal mi ka̱c ɛn ɛ lup dueer kɛ dee kä ŋa̱c ɛ di. Ba kä ŋa̱c kɛ rɛw diɔ̱k kɛ tin kɔn in ca luun ɛ jɛ. Raan cia yɛ kum ɛ kɛn ɛ la ka ɣä kum. Ɔ kä raan mɛ yɛ wä jɔɔc ni kä Facebook ɛ ɣöö raan ɛ criminal ɛ bɛ wani. Ɛn jɛn yio̱w bɛ raan thok Bol Mel ɛ ɣöö raan ja jakä bɛ ba kum ɛ kɛn ba moc ɛ run a wäl wi̱i̱ ɛ dhieec. Kä thiec yɛn ti bɛ tim ba nyin yɛn yo̱o̱ la̱r kä Junub yɔ wä kɛ wä go̱o̱r kɛ kɛn ɔ. Biɛ wec yo̱o̱ tekɛ ɛn ta̱a̱m. Ku thil ram ka̱n i̱ kum mi dee dueer kɛ diaal dee kɛ ŋa̱c. Täämɛ Bol Mel ya ŋɔakä diaal kuäk kɔn Junub Sudan thilɛ ganun thilɛ ŋuɔ̱t. Ɛn buɔth ɛn te thi̱n mi yɛ te ram mi yɛ te dee yɛ te tɛɛth. Yɛ thuɔ̱k. Ɛ te gua̱a̱mɛ ya cäär ji̱ kä mi te ni muɔ̱ny muɔ̱ny ti lɛl ba kä wä kuäk ɛ pɛth. Ɛn täämɛ cieen ɛ ya wä kuäk ya ŋɔakä diaal naŋ. Naŋ a thur biɛl lä kɛ ɣän cieen ɛ ya jiäknɛ yio̱w ɛn diaal ya kär yɛ yiëë tɔ̱a̱ŋ gɔaal. Ɛ ram mi bakɛ rum nyiee dɔ̱. Bɛ dee bɛ kith yɛ tɔ̱a̱ŋ wec gɔaal. A kith yɛ tɔ̱a̱ŋ wec gɔaal i̱ pɔwdɛ na wec yɛn i̱ car in cieŋ. Ɛ yɛr dhɔr gat ma car i̱ kɔc ɛ dee ɛ Bol Mel mëëdan. Mëë yuɔk ɛ naŋ män ɛ ma juɔ̱n ɛ tin tuth wec naath. Junub Sudan ɛ thaap ɛ tin te thi̱n. Ɛ jɛn inan, ɛ jɛn inan in ɛ baba go̱rɛ ru banɛ bɛ nyuak kɛɛl. Ɛ riɛk in ci tuɔɔk thuk dui̱ lan. Dup kɔn kɛ nɛŋ gui̱t. Kɛ riɛk in nɛn ɛ tekɛ Gambɛlɛ. Kamä Anyuak ni kɛnɛ Nuäärä. Tin te wanɛ mi la ji̱ Ethiopia. Kä ci gaat kɔn diaal cikɛ wä thi̱n ɛn wani. Duundɛ ɣöö cä i̱ bi la̱t yɛ la detail ɣöö thilɛ mɛ cä jiɛ thi̱n nɛɛnɛ ni jɛ kɛ waŋdä. Thilɛ jɔth mëë liŋ kä thil ram mi cakɔ ruac. Kä ka̱n ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ŋa̱c jiɛn ɣöö gat Gambɛlɛ ti gɔw thi̱n ba no̱ŋ kɔn ɛ kɛn mɔ ya tɛɛr ɔ ɛ leŋu. Mɔ ci na wuur. Ko̱r ɛ tɛɛr kɛ kɛ yun ɛ mi̱th panɛ jɛ ca pän. Ɛ ɣöö cɛ lɔc na ca̱ŋ. A jiɛn ɛ pän ɛ kɛn yɛ jiääk. Ɛ nɔmɔ. Thil ram ciɛ riëë mi ya guic ɛ kɛn yɛ bɛy ca päl. Min luni ɣöö ku ŋuɔ̱tdɛ kuɛ la ɣöö yɛn ji̱ ɛn puɔr bia decision bia yɛ kuany. Bia gat raar mi bi gat kɔn tëë bia yɛ ka̱m raar ɣöö ci gat kɔn bi li̱w. Wuɔ̱thnɛ carɛ gua̱thnɛ ti yan kɛ kä thi̱n, dua̱c kɛ kä thi̱n, nak kɛ kä thi̱n lɔr. Nɔmɔ jɛn inan dee ba̱ny yɛ kä Facebook kɛ Nuäär mal mi gɔaa kɛ thiaŋ kɛ cäŋ kä 22. Kɛ cäŋ 6/4. Luk gat ma car thilɛ ma cä liŋ thi̱n. Ma ca lɛl wa naŋ ni jɛ mäth ca wee ni wee run takɔ li̱p ɛ nin. Ɛn ɛ cä mäni ɛn dhɔman ɛmɛ ni mɛ. Kɛ wa ci na wee ɛn gat ma car bä. Kärɛ mat wä kɛ nhiam. Na ŋua̱a̱ nyuur in thɔŋɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ cuɛ tɛmɛ banɛ liŋ thi̱n ɛ walɛ ka̱a̱c ɛn ŋa̱c. Biɛl ɛ lar ɔ, I don't know. Ɛn ɣöö ca luk. Ɛ ni ɛn la̱t nɛmɛ ya la̱t kɔn ɛ Bol Mel ɛ ɣöö kua yɔ̱ɔ̱c ni jɛ nɛ dhɔman muɔc kɛ ni kɔn mislead mɛ ɛ tɛ gua̱a̱mɛdun tiit mɛ ya yat dee jiɛ yɛ kɛ wut mi yɔal ɛ Bor wɛ̈ɛ̈ mɛ tɛ luk mɛ ɛ luk. Luk mɔ yɛ luk ɛ gar mɛ lo̱w ɛ bi ciek ɛ da̱k kä ca yiɛth kɛ luk ɛ cieŋ nhiamdɛ. Wä ku wel tekɛ thi̱n mi ya wee ba garä bɛ thiec bi ɛ bɛ lo̱k ɛn wee bi ciek ɛ da̱k. Garä ku bɛ cuan thääk ni kɛ pilan wa ma yuɔk kɔn lo̱k ci ɣɔk kɔn lo̱k. Kä jiök gar in gɔ̱r bɛny ka ti bia jiök ti̱i̱t rɔɔdu. Pilan, pilan ma ci ɣɔk kɔn lo̱k, ci ɣɔk kɔn lo̱k. Wä gat a ŋɛ̈ny wä muɔ̱ɔ̱c tɔ̱r raar ciaŋ, tɔ̱r raar ciaŋ. Bol ka wä kɔn lo̱ jɛ gɔ̱rkɛ cɛ gat nan jiɔ yun yɛ wal, yun yɛ wal. Wal, wal. I̱ gat a ŋɛ̈ny dɛ wä piny yɛ ŋa̱c yɛ ɣöö ca ciek gädä. Ɣa̱ yi Bol a ɣäŋ ŋa̱c. Ɛ jɛ ni nan in tekɛ lo̱ yɔr a tin kɔn in tin lät kɛ Salva Kiir Mayardit. Go̱rkɛ gua̱a̱mɛdun tiit. Mi yi lo̱ yɔr a gat a ma car dee wee nɔmɔ ɛ thuɔ̱k dee ca tɔ diaal ci duɔth dee cakɛ dee lip. Dee yuɔn ni wanɔ wanɔ dee gɔr dee kɛ run a wä wi̱i̱ dee yuɔth thi̱n. Lakin kɛ ɣöö a kur Lual Kur kɛnɛ gar tin kɔn te thi̱n bum kɛ ki̱ny jiäk kɛ tin diaal kɔn thilɛ mi muɔc kɛ tha̱a̱ŋ mi wanɛ mɛ gɔaaɛ. Derɛ ma kä mi nööŋ kä Doctor Riek Machar kɛnɛ gar diaal tin ca kɛ yiɛn kɛɛl ka̱n ji̱. Ba lɛl, ba lɛl, ba mi nööŋ cäŋ ɔ dee go̱o̱r ɣöö dee tekɛ mi gɔaa mi dee yuɔr ni jɛ wal ba ji̱ thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛn gat lam tɛn te rediɛn thieek ɛn ɣän thok diɛɛdɛ kɛnɛ lueth la yua̱r kɛ ti liŋ. Yakä thiec ni thiek ɛn kɛl lɔ mɔ dee wi̱c gan ɛ kɔlɔ mɔ dee ya wee ɛn nɛmɛ a yɛ tha ɛn nɛmɛ ca lat ɛn ɣöö yi wur mi yual ɛ mam pan ɛ yɛ mɛn ɛ lɛl ɛ nɛmɛ. Ca dee lim ni run dee kɛɛl ni yɛ kɛ dee lueth dee yɔr ti liŋ dee mam ka̱m raar dee gat ɛ da̱ŋ rɛw rɔ nyɔk ɛ duɔth yɛ gat ɛ da̱ŋ diɔ̱k dee bi nyɔk go̱r duɔ̱ɔ̱r. Ay tha ɛ yio̱w tëë kɔn tëë ca ja̱ ɛ wur mi ca cɔl ɛ Puɔt Ka̱ny Col tëë wa däk nɛ Nathɛr. Ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ŋa̱cɛ kɛ cikɛ tuɔɔk dee lo̱c yɔr ɛ gat ɛ Macar wee ɣa̱a̱c. Thɔban ɛ nɔmɔ kuc ɛ yio̱w tɔ ca ja̱ tɔ dee kɛ yiɛn raan yɛ te dalil. Aywa yio̱w lo̱c ji̱ liŋ ca Puɔt Ka̱ny Col kum ca rial luaak dee gat ɛ da̱ŋ dhieec rɔ nyɔk ɛ duɔth. Ɛ wä dee wee kɛ nɔmɔ ni ɣöö ca kɛ yiɛn kɛn diaal. Mi kuɛ an Doctor Macar bä kä dee yuɔk kum ŋuɛŋ gua̱a̱k ɔ. Duundɛ ɣöö kɛnɛ ni thi̱n ba mɔ nööŋ cäŋ ɔ kä tëë kɔn tëë ca gɔny ni garɛ ba bä go̱o̱r ba wee nɛmɛ kä ɣa̱t kɔl ɛmɛnɛ cɛ raan dee yiɛn. Leni ni dee lɛɛlɛ jɛ dee lɛɛlɛ nɛ bi na cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ba päl. Arɔ piɛm thi̱n bɛ yɛn kam tha̱a̱ cɛr thɛn ɛ banɛ tim ni kɛ ta̱a̱ mɔ mɛ canɛ garaarɛ kuany. Rɛy lɔkä tɛkɛ tɛn cɛn wa kɛ jɛn cäŋ kä jiath wi̱i̱ dhieec. Bi Riɛk Ga̱a̱c Kööbä jiɛɛn bɛ wä Lɔw bɛ wä Kööbä. Kä ka̱a̱cä moc a la̱a̱k wä ji̱ Kööbä kɛnɛ nɛy diaal in te wani ɣöö bi Riɛk Ga̱a̱c wä ɛn thɔŋä. Täämɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈nä kɛnɛ nyuurä. Wi̱i̱ kä yieŋ ki̱li thukiɛn töl kuec ɣä mɔ ba lɛl ɛ kɛn ɔ ben Riɛk Ga̱a̱c ɛ ɣöö bi nyieny ni naath. Kɛnɛ ɣöö bɛ kä dääp puc i̱ bi lɛl. Banɛ ku guic ni ɣä ta̱a̱dɛ a jɔ̱ɔ̱n nööŋ cä liŋ ni jɛ ɣöö jɛn a thi̱n ni cär kɛn a tuɔɔk ɛ. Bia tɛkɛ mal lar a dual cia jäny. Gaŋ rɔ nyuur kä gaŋ rɔɔdɛ nyuur kä tin latdä tɔ̱ŋ cia liɛŋdiɛn cia kɛ nhɔk bi lɔcdun kɔc ɣä. Nɛmɛ ɛ mä thiec mi ca ka̱m kɔn ɛ wur in ca yieen lɔar min te luaak ɛn tädi. Ɛ law cɔ nyɛ nya kua̱ran nɛ Salva Kiir Mayardit na Adut Kiɛɛr. Ɛ jɔthdɛ nɛ ruac ɛ thi̱n ɛ yɛn gaat diaal in kɔn in ti a thi̱n bapɛ lan ɛ jɔthdɛ. Kɛnɛ ri̱i̱t in kɔn in yi tuɔɔk thok duëë lan rup kɔn ɛ kɛnɛ gui̱t kɛ Gambɛlɛ. Nyɛn ci mac wëë thi̱n wänä. Duŋ Gambɛlɛ thilɛ detail ɛmɛ yɛ lat pa la̱r ɛ kɔn ɣöö banɛ lɛ wä guur thi̱n kɛɛl. Banɛ mɔ canɛ jiɛn banɛ lɛ bä la̱r nɛ kɔn. Näkɛ ta̱a̱dɛ run kiɛ kä wäär kɛnɛ itɔ bɛ lɛ baakä kɛ tɔ. Ya te mal. A Kuoth Nhial a puɔth yɛ wun ɣöö cä bi mam lɔaar ɛmɛ tɛk ram go̱o̱r ben kä jɛ lat jɛ cɔl.